Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fauzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terlebih dahulu saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua para hadirin dan hadirat yang mengikuti Daras Malfuzat pada malam ini. Daras Malfuzat Hadrat Imam Mahdi Masih Maud alaihissalam. Tujuan kebangkitan Masih Maud alaihissalam. Dan Tuhan telah membangkitkan aku adalah supaya aku menzahirkan kepada dunia tentang khazanah-khazanah yang terkubur, dan supaya aku mensucikan lumpur kritikan kotor yang melekat pada mutiara itu. Kemurkaan Allah Ta'ala sekarang ini sedang membara bahwa kemuliaan Al-Quran harus disucikan dari bintik kritikan musuh yang kotor. Ringkasnya, dalam keadaan ini para penentang hendak menewaskan kita menggunakan pen. Adalah satu kebodohan yang ketara jika kita bangkit bersedia untuk pukul-memukul. Saya katakan dengan sejelas-jelasnya bahwa dalam keadaan ini, jika ada sesiapa yang menggunakan nama Islam untuk berperang sebagai cara membalas, mereka itu akan memberi nama buruk terhadap Islam. Dan keinginan Islam tidak pernah seperti itu, yaitu mengangkat pedang tanpa tujuan dan keperluan. Sekarang ini tujuan berperang seperti yang telah saya katakan, berperang menggunakan kemahiran bukan lagi disebabkan agama, tetapi ia sudah cenderung ke arah keduniaan. Jadi tidakkah ini satu kezaliman yang besar? Sebagai ganti menjawab kritikan mereka, sebaliknya bangkit mengangkat senjata. Sekarang ini sudut peperangan sudah berbeza disebabkan peredaran zaman. Sebab itu adalah perlu bahwa pertama sekali bertindaklah dengan hati dan fikiran, dan sucikanlah jiwa. Dengan ketakwaan, mohonlah pertolongan dan kemenangan daripada Allah Ta'ala. Ini sudah jadi ketentuan dan hukum ilahi. Dan jika orang Islam ingin kejayaan dan kemenangan dalam pertempuran melalui perbahasan, ini tidak mungkin terjadi. Allah Ta'ala tidak mahu sekadar ucapan kosong sahaja. Dia menginginkan bahwa takwa yang hakiki dan mahukan kesucian yang benar. Firman-Nya, innallaha ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Al-Nahl ayat 129. Perlu juga menggunakan akal. Karena insan itu matang disebabkan akal. Sesiapapun tidak boleh menerima sesuatu yang bertentangan dengan akal. Sebab peraturan syariat tidak akan memberikan kesusahan melebihi had atau batas kemampuan seseorang. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Al-Baqarah 287. Dari ayat ini jelas bahwa peraturan Allah Ta'ala bukanlah sesuatu peraturan yang tidak boleh dilaksanakan, dan tidak juga syariat dan hukum-hukum Allah Ta'ala itu diturunkan ke dunia ini bertujuan untuk menzahirkan kebanggaan, kekuatan, peraturan mencipta, dan juga sebagai wujud yang pertama, dan menjelaskan bahwa memang sejak dahulu lagi bersemayam di singgasananya. Insan lemah dan hina sejak dahulu dan hanya meniru-niru amalan atas peraturan. Tuhan lebih baik dan suci daripada perbuatan sia-sia itu. Menurut akidah orang Kristen, di dunia ini tidak ada seorang manusia yang dapat mengikut syariat dan melaksanakan hukum Tuhan. Bodoh jika tidak tahu hal semudah itu. Untuk apalah Tuhan menghantar syariat? Dalam fikiran dan iktikad mereka, na'udzubillah,
seolah-olah Tuhan menurunkan syariat ke atas nabi-nabi terdahulu adalah sia-sia dan tidak berfaedah. Sebenarnya mencari keaiban pada zat Tuhan yang suci di kalangan orang Kristen ialah berpunca dari masalah kafarah. Saya heran dan takjub, mereka itu mencipta sesuatu perkara baru dalam agama. Mereka langsung tidak peduli sama ada yang menimbulkan kekotoran pada zat Tuhan atau tidak. Setiap perintah dalam ajaran Al-Quran ada tujuan dan sebab perbaikan. Perbaikan dalam Al-Quran ialah setiap hukumannya mempunyai sebab tujuan dan untuk perbaikan. Dan sebab itu di berbagai tempat di dalam Al-Quran menegaskan tentang akal, kefahaman, tadabbur, fikah dan iman. Dan ini jugalah yang membezakan Al-Quran dengan kitab-kitab yang lain. Dan mana-mana kitab tidak ada kemampuan untuk mempersembahkan ajaran yang lebih baik berbanding dengan Al-Quran. Malah Injil, kepandaian berdiam diri dan pertolongan yang menipu menyatakan bahwa ajaran Injil tidak bernyawa jika dikaji dari sudut akal yang matang. Dengan penuh kepandaian mereka memasukkan perkara ini dalam akidah mereka bahwa taslis dan kafarah adalah suatu rahasia yang tidak mungkin dapat dijangkau oleh kedalaman akal manusia. Bertentangan dengan itu ajaran Al-Furqan Hamid adalah inna fi khalaqis samawati wal ardi wa ihtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albabil ladzina yazkurunallaha. Al-Imran 191-192. yakni penciptaan langit, penciptaan bumi, pertukaran siang dan malam cukup menjadi dalil mengenai Allah kepada orang-orang yang bijak. Inilah yang disuruh oleh Islam dalam ayat ini sangat jelas menyeru agar orang yang bijak dapat menggunakan akal dan kebijaksanaan mereka. Tuhan Islam, ketahuilah bahwa Tuhan Islam itu bukanlah suatu perkara yang sukar untuk dipahami, di mana batu harus dihentak di atas kepala untuk menerimanya. Dan dalam sahifah fitrat tidak ada bukti seperti itu. Malah ia mengandungi banyak tanda-tanda yang sangat sesuai dengan fitrat, yang jelas memberitahu bahwa itulah dia. Satu-satu benda dalam alam ini sama seperti tanda dan tempat yang wujud di setiap jalan dan lorong, yang dipasang untuk memberitahu nama jalan, mohala, atau nama bandar. Yang memberi petunjuk ke arah Allah dan bukan sahaja memberikan alamat wujud ini, malah juga memberikan bukti yang sangat memuaskan. Kesaksian bumi dan langit tidak memberikan bukti tentang Tuhan buatan atau palsu. Malah dia memberitahu tentang Tuhan Ahadus Samadu lam yalid walam yulad, yang merupakan Tuhan yang hidup dan kekal, dan sama seperti yang dipersembahkan oleh Islam. Padri Vanda yang pertama kali datang ke India untuk meletakkan langkah pertama tentang gambaran agama dan memburuk-burukan Islam dalam bukunya Mizanul Haq. Dia membangkitkan persoalan, yaitu jika benar ada suatu pulau yang tidak pernah diajarkan mengenai ajaran taslis, adakah penduduk di situ di akhirat nanti akan ditanya mengenai akidah taslis? Kemudian dia sendiri menjawab bahwa mereka akan ditanya mengenai ketauhidan. Jadi pahamilah daripadanya bahwa jika gambaran tauhid tidak dapat di dalam mana-mana benda, dan taslis bukanlah satu buatan atau rekaan semata-mata, maka untuk apa mereka ditanya mengenai akidah tauhid? Malfuzat jilid 1 halaman 51 hingga 54. Demikianlah daras Malfuzat pada petang ini. Moga-moga apa yang kita kongsikan tadi memberikan manfaat yang sebanyak-banyaknya kepada semua para hadirin. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.